Começar. E ainda não votar. E ela faz as lutas. A óspita formará. Cada mão está a contar com a unha de bolsas. E ela fez também as reivas. O frau parte a esconder a frista ao comunidade. Og að við fáum að lifa okkar öllum að heyrast. Fyrir síðustu jól beiði spenntur eftir að bókatíðindið kæmi inn um honum. Þegar við komu þá bráðum við að sjá hversu fáar unglingabækur voru þar. Mamma er nefnt ekki að hlusta á mig töðum við þetta og sagði, hvað ætlar þú að gera? Þú verður að láta ég að heyra. Þá skrifaði ég grein og sendið á Vísir og í stuttu máli sagt Það var greinin út allt. Ég mjög þakkláttur fyrir það og gott að vita að ég ekki eini unglingurinn sem þráir að fá að lesa skemmtilega bækur. Unglingar ólíkir og ég get ekki talað fyrir það alla. Ég veit samt að við höfum mjög ólík áhugamál. Þess vegna erfitt að semja bækur sem passa fyrir alla ólíka. En það einmitt það sem þú ekki gera. Þegar Arnaldur Indriðarsson skrifa bók, þá ætla hann ekki að skrifa hana fyrir alla. Það finnst bara sumum gaman að lesa glæpasögur. En ekki öllum, og það bara allt í lagi. Alveg eins finnst ekki öllum unglingum gaman að lesa unglingabækur. Sumum finnst það frábært. En mér finnst það bara ekki. Mér finnst það bara leiðilega að það passi ekki mínum ákvæða. Mér finnst langt skemmtilegast að lesa bækur sem gerast í dag og í okkar veruleika. Byrgjum skýrð. Annars nennum við ekkert að lesa þér. Þeir þurfa að tengjast okkar veruleika. Við erum unglingar og heimur snýst kannski svolítið í kringum okkur sjálf. Og ef við lesum sögu sem passar ekki okkur hugmyndum um lífið, þá finnst okkur ekki skemmtileg. Það er samt ein bók sem gerist 1900 og eitthvað og mér finnst skemmtileg, þó það séu bara tíkalla símar og eitthvað eitthvað með. Það er Hafningabrandurinn eftir Bryndísi Björgvinsdóttur. Þó hún gerist fyrir 20 árum, þá samt einnig en virkar hún. Ég veit ekki alveg af hverju það er, en það er andur snið og það tekst. Ég veit að það hafa verið skrifað marga unglingabækur í gegnum tíðina. Fóreldrar mínir eiga fullt af bókum og er búin að reyna að troða upp á mig alls konar sem til því. Ég er búin að prófa að lesa þær og það er bara alveg fáránlega asnalegt. Gamlar bækur voru búin allt öðru sem forsendur og eru bara eins og steinalda bókmyndir í okkar hérna. Líf unglingar þá er ekki eins og líf okkar hérna. Það getur vel verið að það sé hægt að skrifa unglingum sem virkar þetta. En það lifa ekki endilega og verða kannski endilega veginu og verða kannski bara hallærslega á morgun. En í góður unglingabók er boðskapur sem skiptir máli. Það má ekki vanmeta okkur. Við erum oft furður að veru og við erum hugsandi og þó við séum stundum ósaman á fullorðnafólkinu og því finnst við vera alveg siðlaus og löt. Það höfum við alls konar skoðanir og veltum hlutunum mjög mikið fyrir okkur. Þess vegna er gott að nota bækur til að vekja ykkur til umhugsunar um ýmsa hluti. Mér langar að nota Mömmu klikk eftir Gunnar Helgason sem dæmi. Það er ekki fyrir nýjum lok bókarinnar og ég vona að ég sé ekki að eyðan að kemja fyrir neinum sem það kemur í ljós að aðalsögupersónan Stella sé hjólastól. Og tala samt mikið um besta vinsinn sem er í hjólastól, Blæ, og það er svolítið eins sem finnst óþægilegt að vera með hann. Þegar maður fattar á neyri hjólastól, þá fer maður að horfa öðruvísi á hlutina. Það kom neitt ekki fyrir mig, en ég veit suma sem hefur algjörst sjokk af því þeir höfðu litið allt öðruvísi á Blæ. Vininn heldur með Stellu sjálfa. Og það kannski lýsir ákveðnum fordómum. Þetta er góð leið til að vekja unglinga til hugsunar. Fullorðinsbækur eru örugglega ekki skrifaðar bara til að drepa tíma hjá þeim sem lesa þær. Þeir eru eiginlega alltaf með boðskap og hann getur alveg verið mjög skýr í unglingabókum líka. Ég hef lesið bækur sem skrifað eru fyrir fullorðna. Sem dæmi get ég nefnt að ég las hluta af bókinni Engan þarf að öfunda
sem er fólk sem reynir að flýja frá Norður-Kóreu. Hún var mjög alvarleg og áhugaverð og hún vakti mig til umhugsunar. Margir tala að við lesum okkur nóg, sérstaklega strákar. Og svo eru sumir sem tala að við getum alveg eins lesið fullorðinsbækur. Já, já, það er kannski rétt, en mér finnst það algjör strúk. Við erum unglingar og þó að við getum alveg lesið fullorðinsbækur, þá eru þær ekki skrifað fyrir okkur. Þær geta verið erfiðar, leiðilegar og fáránlegar í okkur augum. Við erum alveg orðin þroska á ákveðin hátt, en við erum samt ekki fullorðin og þurfum að fá að lesa bækur sem við njótum þess að lesa. Boðskapur það er kannski heldur ekki endilega eitthvað sem við skynjum. Og svo langar okkur líka bara að lesa bækur sem við skynjum og eru á okkar tungumáli fólk á okkar aldri. Þá lengra og skipa ráð með unglingum sem lesa bækurnar og fjalla um þær. Svo gæti verið hægt að vera með sérstakt pláss í þætti eins og Kilja fyrir unglinga þar sem þeir tala unglingabækur. Unglingar horfum ekkert á Kiljuna, en ef við fengjum að eiga í svona þætti, þá væri kannski meiri líkur á einhverju horfu og fengi þá vonandi meiri áhuga á bókunum. Mér finnst það frábært að það sé fólk eins og þið sem hafið áhuga á bókum fyrir okkur. Og ég er ótrúlega ánægður að hafa fengið að koma og opna þetta málfum. Haldið þið bara áfram að skrifa bækur fyrir okkur. Því ef þið skrifið þær, þá munum við lesa þær. Takk fyrir. Sjötíu og tvo tíma á tunglinu.